Objetivu husi orsamentu retifikativu ne'e atu garante estabilidade fiskál iha kontestu instabilidade globál, liuhusi kombinasaun realokasaun orsamentu internu, saldu osan ne'ebé disponivel, rekursu transferidu no reseita doméstika, aas liu nune'e bele apoia medida adisionál sira. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hato'o ida-ne'e iha diskusaun orsamentu retifikativu loron dahuluk iha Parlamentu Nasionál, kinta-feira, loron 28 fulan Maiu tinan ne'e. Portantu, Orsamentu Jerál Estadu ba 2026 nian aprova husi Parlamentu Nasionál iha fulan Novembru liubá, no durante diskusaun nakloke no demokrátiku, ne'ebé konklui ho konfiansa iha governu ba implementasaun estratéjia sira, polítika públika no investimentu esensiál sira ne'ebé aprezenta ona. Diskusaun kona-ba orsamentu la'ós de'it kona-ba númeru, persentajen no dadus finanseira, maibé objetivu prinsipál maka atu promove dezenvolvimentu nasaun no moris di'ak sidadaun sira. Propózitu no sentidu responsabilidade ida-ne'e, fulan neen, hafoin aprovasaun OJE 2026, governu mai fali iha Parlamentu Nasionál hodi propoin alterasaun orsamentál ida ne'ebé sei permite país adapta an ba akontesimentu globál foin lalais ne'e. Portantu, medida sira-ne'e esensiál la'ós de'it atu asegura kombustivel ba produsaun eletrisidade no operasaun transporte sira, maibé mós atu garante sasán ba merkadu, funsionamentu makinária agríkola no prevensaun ba difikuldade sira atu hetan asesu ba ai-han, servisu saúde no edukasaun. Liga ho Timor-Leste ne'ebé sei dependénsia maka'as ba importasaun, partikularmente vulneravel ba xoke hirak-ne'e bele lori to'o hamosu situasaun instabilidade sosiál, entaun governu no Parlamentu Nasionál iha knaar atu garante seguransa nasionál no proteje povu timoroan sira. Recursos transitados e receitas internas superiores ao previsto, de forma a suportar as ditas medidas adicionais. Por outras palavras, o governo irá continuar a investir em estradas e pontes, na melhoria de escolas e serviços de saúde, a apoiar a agricultura e o turismo, a apoiar o setor privado e a criar oportunidades para os jovens. O governo vai também continuar a trabalhar para que Timor-Leste cumpra as suas responsabilidades enquanto membro da ASEAN. E irá continuar a fazê-lo, adaptar às novas circunstâncias que assim o exigem. Esta é, aliás, a função de uma governação responsável. Excelências, senhoras e senhores, a proposta de alteração orçamental é fruto de um exercício rigoroso de revisão que consiste essencialmente na realocação das verbas já previstas entre diferentes títulos, instituições e atividades. A reafetação de recursos de projetos com menor prioridade para as áreas prioritárias e urgentes não representa um recuo, mas, ao invés, um exercício honesto de redefinição de prioridades. Esta abordagem é consistente com as reformas introduzidas de orçamentação por programas, acompanhamento rigoroso da execução orçamental, melhor controlo da despesa e gestão mais eficaz. Estamos a responder a uma crise urgente, mas sem exercer pressão adicional imediata sobre o fundo do petróleo. E este facto, ilustres deputadas e ilustres deputados, foi um compromisso assumido e cumprido com a máxima disciplina na preparação da alteração orçamental que nos reúne hoje. Senhora Presidente do Parlamento Nacional, ilustres deputados, a alteração orçamental apresentada propõe essencialmente as seguintes medidas, que teremos a oportunidade de discutir em detalhe no debate de hoje e nos próximos dias. Introduz um pacote direcionado de medidas no montante de 271 milhões de dólares. A principal medida é a criação de uma reserva estratégica nacional de combustível no valor de 174,3 3 milhões de dólares. No debate orsamentu retifikativu ne'e sei hala'o durante loron haat nia laran, ne'ebé hahú husi loron 28 Maiu to'o loron 2 Juñu tinan ne'e, ho faze jeneralidade loron ida no espesialidade durante loron tolu. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.